nastojte svaki put doći ispred njega. Možete. Poslije će vam doći druga. Poslije će vam doći druga. Može on četvrta. Valjo, može! Nino! Primi loptu, napravi 2-3 koraka, ubrzanje. Valjo! Ređa! Ređa! Šta sam ja? Idemo, spuštajte u stranu, jednu, drugu. Ništa, nastavi Bele, nastavi Bele. Brzi rad nogama, idem. Malo agresivnije, idem. Brzo si. Jedan, dva i trčat. Ajmo, jedan, dva i trčat. Brže, maksimalno brzo rad nogama. Brzi rad nogama, naprijed nazad. Brzi rad nogama, idemo. Naprijed nazad, idemo. Nisam gledao u fotu. Gori ispod nosa to gledaš. Vidiš sve ko se za loptu i ko neće. Opa! Sam. Zatvori sredinu. Evo me, tu ima. Igraj! Opa! Dalje, šire, brzo! Mate, uzej! Reći tu loptu ako nije dobra. Bravo, raširi. Lutko, dobro doće, Lutko. Ajmo. Moj dad.